Минуҭқәак аанхеит аконцерт иалагаанӡа. Артистцәа ццакы-ццакуа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Уи аамҭазы азал аҿы акәзар, атәарҭа ҭыԥқәа ашьшьы-шьшьыҳәа аҭәра иаҿуп. Аха атәарҭа ҭыԥқәа змауз аҟазара абзиабаҩцәа ршьапы иқәгылангьы аконцерт ахәаԥшра мап ацәырымкит. Даараӡа ибзиоуп ҳгәалаҟазаара. Зегь маншәалан иҟалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, зегь бзиахоит. Абар, асценахьгьы ицәырҵит анатриои жәлар рмузыкатә рҳәагақәа Аԥсны афолки. Ус анакәха, ахәаԥшыҩцәа ргәалаҟазаара шьҭызхша аԥсуа шәақәа ираамҭоуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны жәлар рыбзиабара иаԥсахеит агәыԥ Анатрио. Ахьӡгьы агәыԥ аилазаара злашьақәгылоу хҩык ашәаҳәаҩцәа Нугзар Какалиа, Алиас Абыхәба, Алхас Ферзба реицынагӡара ихнамхуада. Дара хаз-хазы рҟазара ҳтәылаҿы иззымдыруа дыҟам, аха еицаԥырҵыз агәыԥ иамоуп азыӡырҩцәа адзыԥхьалоу ахатә стиль. Ахәаԥшцәа зытҟәаз Анатрио раԥхьатәи асолотә концерт иазыԥшыз рзы артистцәа рықәгылара ныҳәа духеит. Уи арҵабыргуан гәыларацыԥхьаӡа еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәа. Убыс иҟалеит, Алхаси Нугзари аҵара ахьырҵоз, аҵареиурҭа, иреиҳаӡоу аҵареиурҭак, Урыстәыла убра аҵара еицырҵон, џьарак аҵара рҵон, уи аамышьҭахь уа аус руан, кыр шықәса Аԥсныҟа ихынҳәит. Ара иахьааз досу иусура алихит, нас, уск-уск алырхит аус шыруаз, убыс иалҵит, саргьы аҵареиурҭа, Аҟәатәи аҵареиурҭа амузыкатә сҭаларц сыӡбеит, уа сахьнеиз Нугзари сареи ҳаибабеит, рҵаҩыс дсыман, уа саналга, абас, сыздыруам, ҳхы ааидкыланы иҳаӡбеит, аус еицаҳурц, ашәа еицаҳҳәарц, иалҵыз жәбоит. Ҳтәылаҿы, насгьы уи анҭыҵ, иаразнак гәыбылрала изызхьаԥшыз Анатрио инанагӡоит аԥсуа жәлар рашәақәеи еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аԥсуа артистцәа инарыгӡоз, ҳажәлар ибзиаӡаны ирдыруа аиҳабыра абиԥара злааӡоу ахьитқәа. Иахьагьы арҭ акомпозициақәа актуалра рцәымӡац. Арепертуар аҟны иҟоуп аҳәаанырцәтәи акомпозициақәагьы. Аконцерт аҿы инагӡан 1964 шықәсазы иҩыз ашәа. Ажәақәа иҩит Терент Ҷаниа, амузыка Кәасҭа Ченгелиа. Иазааҭгылан ашәа аԥҵара аҭоурыхгьы. Агәыԥ алахәылацәа ари ашәа Фиодор Ҭарба ицнарыгӡеит. Аконцерт раԥхьатәи аминуҭқәа инаркны ахәаԥшцәа хнахит. Азал аԥсы аханаҵеит. Хәыҷи-дуи Анатрио инарыгӡоз ашәа иацырҳәон, икәашон, иҟарҵон авидеонҵамҭақәа. Иубарҭан аконцерт еизнагаз ргәырӷьара ҳәаа шамамыз. Аԥсуа шәақәа еидыркылеит қәрала еиуеиԥшым абиԥарақәа. Убас еиԥш ибзианы ианырҵеит абарҭ ашәақәа, даара иџьоушьаратәы, угәы иахәаратәы иҟоуп. Аиаша азыҳәан, иахьа иаҳбаз ала, сара сцәаныррақәа рыла хәыҷык исцәыцәгьоуп рызегьы аҳәара, избан акәзар, убасҟак ибзианы исгәаԥхеит, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, раԥхьа инаргыланы абас еиԥш иҟоу аконцерт ахьымҩаԥыргаз. Сгәыӷуеит, анаҩс иҵегьы иаҳа иҟоу аԥсуа жәытә ашәақәа иаҳа ирԥшӡаны, ирацәаны иаҳдырбоит ҳәа. Иҭабуп идуӡӡаны абри аԥсуа культуреи ашәақәеи, атрадициақәеи аӡыргара иҵегьы ирацәаны аҭахуп. Абарҭ агәыԥқәа рыбзоурала бзиа иаҳбо ашәақәеи аԥсуа музыкеи еиҳа-еиҳа иҳаҳауеит, еиҳа ипопулиартны иҟалар. Џьоукы рзы аконцерт ҳамҭак иаҩызахеит аира амш азы. Исҳәарц исҭаху уиоуп, абри агәыԥ Анатрио иахьа рымшироуп ҳәа анырҳәеит, аха сыԥхашьоит, аха иахьа сымшироуп, сҩыза Лана иҭабуп, аҳәара сылҭеит, абри аконцерт ахь баала ҳәа, даара, даара сеигәырӷьоит иахьа абра сахьааз. Абри аԥсшәа бызшәа аԥсышәала аҷкәынцәа ашәақәа ахьырҳәоз, ҳгәы даара еигәырӷьон. Ашәақәа иаҳдыруеит, ҳхәыҷы аахижьҭеи иаҳҳәон. Аха дара ианырҳәа, ҳахьынӡатәаз рыцырҳәон. Аконцерт иалахәын ԥсшьара ҳәа ҳтәылахь иааз, дара рҽазыршәеит ашәа ажәақәа рҵарагьы. Мы из Петербурга. Об этой группе мы узнали из Инстаграма, из их аккаунта. Да. Влюбились и слова выучили ещё заранее. Концерт потрясающий, просто, не знаю, огонь. Ребята очень понравились. Я, честно говоря, да, их видела первый раз. Я теперь уже их фанатка. Она меня вот пригласила на этот концерт, купила билеты. Очень рада, очень довольна. И мне очень понравилась фольклорная группа, которая их сопровождала. Ребята действительно уникальные, уникальные инструменты, очень хорошо играли. Желаем им развития, многих долгих лет жизни, всем творческих успехов. А до этого слушали когда-нибудь абхазские песни вообще? Ну, конечно, слушали, да. Мы приезжаем в Абхазию. Вот, да, готовимся к 30-летию Аиааира. Ашәаҳәара, акәашара рнаҩсгьы иҟан ахәаԥшцәа рзы аҳамҭақәагьы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны билеҭла иалкааз, иоуан зхыԥхьаӡара рацәамкәа иҭыжьыз аҩышкәакәа. Уи аҟны аиааира игеит 13-тәи ацәаҳәа, 12-тәи аҭыԥ зтәыз ахәаԥшҩы. Сааҭк иназынаԥшуа ицоз аконцерт аҿы инагӡан 30 шәа инарзынаԥшуа. Дара реиҳарак аԥсуаа рынхашьа, рынҵышьа, ҳтәыла аԥшӡара рныԥшуан. Ашәа ԥшӡақәа рыла агәыԥ алахәылацәа ҳбызшәа ссир адунеи иаладырҵәоит. Анатрио инанагӡо ашәақәа рзы иҭырхуа авидеоқәа ҷыдала ирызнеиуеит, иалырхуеит ашәа ԥсабарала иақәшәо аҭыԥқәагьы. Ари аҭыԥқәа ашәақәа анаҳҳәо, асоциалтә даҟьа ахьиаҳго, иара ашәа ианаало, ҳара ҳаԥсабарагьы, ҳаԥсынра зеиԥшроу, ақалақь аҿоума, мамзаргьы ашьхақәа рахьоума, амшын аԥшаҳәаҿоума, ауаажәлар, атәым нхыҵ иҟоугьы ирбарц ҳҭахуп. Убри азын ашәақәа ирнаало ԥшааны, уигьы аус адаҳулоит, иаҳа иахьеиӷьу, иаҳа иахьыԥшӡахо ҳәа, убыс иақәшәо рбаны иҭаҳхуеит. Аконцерт апрограмма аныхдыркәшагьы ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьқәа еихсыӷьшьа рымамызт. Дара, артистцәа, акыраамҭа иоуражьуамызт, аҵыхәтәаны, ишырҳәо еиԥш, бесла ашәа рҳәарц ирыҳәеит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Гәыгәыца Ҩарданԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.